¿has visto el otro día en el bosque aquel señor que estaba quemando los árboles y tirando botellas de vino al suelo? No, pero si lo hubiese visto le habría llamado la atención. Bueno, además yo estaba recogiendo las latas que tiró mi hermano. Pero, ¿por qué las recogiste tú y no ella? Porque ella estaba jugando a la máquina y no quería recoger. Pues hiciste muy bien, porque no debemos dejar las cosas tiradas en el suelo. Yo nada más intentaba ser buena con el mundo. Bueno, adiós. No queremos los árboles, no quememos los árboles porque contaminan.